Hei Mistar Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd, mae hwyl y gael ym hobman yn dy gwmni. Hei Mistar Urdd, tyr dam dro ar hyd y ffyrdd, rhwng gan I can I holl ieuenctid Cymru. Wel, fel y gwelwch chi, mae pethau'n gwella bob eiliad fan hyn yn Nyffryn Teifi. Croeso nôl I faes chwifwyl yr wyl yma. Ac mae hael y prynawn wedi codi hwyliau pawb, Caroe. Do, a da ni am ddechrau'r rhaglen heno efo digon o hwyl a chyffro, efo'r gystadleuaeth gan actol o dan 15 oed. A beth dwi wedi sylwi yn y blynyddoedd diweddar yma, Hyw, ydy gymaint o ganeuon gwreiddiol sy'n dod mewn i'r caneuon actol yma, sy'n beth canoladwy iawn o deg gwir. A mae rhai yn nhw mor dda, wel dwi'n meddwl, fel nhw'n cael ei recordio, ynddo? Wel, gobeithio bod rhywun yn gwrando yn rhywle, ond oedd hynny'n berffaith wir am y partiodd yn fuddugol heddi ar y gan actol rhwng 12 a 15 mlwydd oed, ac roedden nhw'n dod o Sir Fôn. Oedd, ysgol uwchradd Bodau Derddaeth y fuddugol, a dyma I dehongliad nhw o ryddid. Heddiw!